9,9 või madalama ja siis võime julgeda homme starti minna. Ja mul on au minna ei kellegi muu kui Piret Pornistina. Milline au? Siin kahjuks kaameratega on meil ühel pool. See, mis seal taga toimus. Jätme nägemata. Saime verekoole antud. Täna täheks siis. Saame taan lehte kumbritega. Ja pärast on olla maja tõeldada, siis tuleb meid ehe alles hoida. Ja muidugi ma nagu Pepsi. Siis näeme, kus see on. Sütta on täna olnud. Ja saavad. Ütle veel. See on siis ipa, et see. Ja saab näeme leida, mida ei suusata veel. Crying, save me now. You were there, impossibly alone. Do you feel cold? Space, no one there to catch you.
Mul on ainult praegu roppuses uutel, ma pean natuke sekund mõtlema, mis ma enda oskan. On ka paremaid päevi olnud mul. Kõrvalt nagu lootsin näis enamat ja ega... Nii, et korjus on nüüd siis kuhu, et Anne... Jaa, no päevadele vennad, mehed on kõik head ja... Kõige teravam ei ole, siis... Siis tuledki niimoodi tagasi, siit nagu ma praegu tulin. Tannad sellise muntsigi suukse keskpäras intervjuusin. Pogi jooks. Aga no, väga hulga ei ole nii, et järgmine kord. Järgmine kord vast teeme paremini. Ja oleme tugevad. Siin tuleb.